rwy'n yn Saesneg, fydra i gyfeithio i Wiki Wariars fydra. Ie. Gan i weld. Ie. No, da iawn. Oce, ti'n barod amdani? Ie, pryd bynnag ti'n barod. Yn amdani. Helo, Aaron Morris ydw i. Dwi'n gweithio i Menter Iaith Môn, a fi sy'n gyfrifol am brosiect o'r enw WiciMôn. Felly, y fras bwriad y prosiect ydy annog pobl i sgwennu erthygla yn y Gymraeg ar Wicipedia. Wedyn, be da ni'n drio wneud ydy mewn ffordd ydy cyfoethogi a phoblogeidio'r cynnwys ar y fersiwn Cymraeg o Wicipedia. Felly dwi eisiau croesawu chi i podcast/sgyrsia efo pobl sy'n ymwneud â'r byd wici. So cyn i ni ddechrau, un o ddau bethau am wici neu Wicipedia ddylech chi wybod. Mae o'n wefan agorad, fedrith unrhyw berson i ddefnyddio fo a golygu y wefan. Gwyddoniadur ydy Wicipedia, neu gwyddoniadur ar-lein, ac mae o'n ddi-duedd. Mae rhaid i bob dim sydd ar Wicipedia fod yn ffeithiol gywir. Wedyn, mae o'n bwysig iawn bod ni yn rhoi ffynonella ynghlwm ar erthygla mwyn i pobl cael checio'r ffeithiau wedyn. So mae hynny'n ofnadwy o bwysig. Reit, bore yma, dwi eisiau croesawu Jason Evans o'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn gartra i dros 7 miliwn troedfedd o ffilm, 6 miliwn o lyfrau a phapura newydd, 40,000 o law ysgrifa, ond yn gartra i dim ond un Wicimediwr. Felly, ti'n impressed efo'r ffaith bod fi wedi cofio bob dim, Jason? Come on, ta. Ie, chwarae teg. So fe dwi wedi sôn chdi bach, Jason, am dy rôl di efo'r llyfrgell, ac ella sôn chdi bach am dy waith efo Wicipedia. A be ydy ystyr Wicimediwr cenedlaethol? Reit, wel, mae rôl Wicimediwr preswyl yn gallu newid o sefydliad i sefydliad. Ti'n gallu addasu'r rôl i really siwto anghenion y sefydliad. Ond yn y llyfrgell, mae yna lot o gwahanol llwybrau efo ni. Felly, un o'r prif llwybrau yw gwaith estyn allan, gweithio efo'r cymuned. Felly, ni'n cynnal lot o digwyddiadau Wikipedia. Os ti heb dod o draws yr enw golygathon o blaen, bydde ti'n gyfarwydd ar ôl y sgwrs yma. Felly mae golygathonau yn digwyddiadau, bydde ti'n gallu cwrdd efo lot o pobl sydd efo diddordeb yn yr un maes a really ganolbwyntio ar gwella cynnwys Wikipedia am pwnc arbennig. Llwybr arall ni wedi gwneud lot o gwaith efo fe yw rhyddhau cynnwys. So mae gan y llyfrgell lot o gwybodaeth, lot o cynnwys digidol. Os ni'n rannu hwnna yn agored, mae modd i pobl ail ddefnyddio fe ar Wikipedia i creu erthyglau, i gwella erthyglau. Felly ni wedi gwneud lot o'r gwaith yna. Felly dros y blynyddoedd, ers ni dechrau, mae yna miloedd o erthyglau newydd ar gael ar y Wikipedia Cymraeg, ar Wikipedia Saesneg, a lot o delweddau ni wedi cael eu defnyddio hefyd oherwydd y perthynas yma efo Wikimedia. So, be di'r cysylltiad rhwng sefydliad adnabyddus fel y Llyfrgell Genedlaethol a gwefan agorad fel Wicipedia? Ie, mae hwnna'n cwestiwn da, a mae lot o pobl yn holi. Mae rai pobl yn ffindio fe'n anodd i gweld y cysylltiad yna rhwng y ddau. Pan ti'n edrych ar y peth, maen nhw'n edrych fel sefydliadau hollol gwahanol. Ond rili, maen nhw'n ffit eitha da. Pan ti'n meddwl am Wikipedia, mae'n un o'r gwefannau mwyaf yn y byd, a mae'r Wikipedia Cymraeg, hwnna yw'r gwefan mwy o poblogaidd sydd yn y iaith Cymraeg. Yeah. Felly yn amlwg, dyna ble mae pobl yn mynd am gwybodaeth dyddi yma. Mae pobl yn mynd i Wikipedia i dysgu am pethau. Felly, mewn ffordd, mae gyda ni cyfrifoldeb fel llyfrgelloedd sydd yn cadw a rhannu gwybodaeth i bod yn rhan o hwnna a sicrhau bod y gwybodaeth sydd ar Wikipedia, ble mae pobl eisiau cael mynediad iddo fe, yn dibynadwy, yn ffeithiol ac yn cyflawn. Felly mae'n rôl pwysig i llyfrgelloedd mewn sicrhau bod Wikipedia yn ffynonell da a bod pobl yn gallu dibynnu arno fe.
Ac wrth gwrs, wedyn mae'n yr elfen Cymraeg, mae'r Llyfrgell Genedlaethol wrth gwrs yn cefnogi y iaith a datblygu'r iaith, a mae Wikipedia yn lle amlwg i ni datblygu'r presenoldeb digidol y iaith ar y we. Felly mae'r Llyfrgell yn clwm efo'r gwaith yna, a mae'n pwysig bod ni'n wedyn yn rhan o cyfrannu at Wikipedia. Chi sôn gyna am yr ochr ddigidol. Pa mor bwysig ydy i'r llyfrgell ymestyn allan yn ddigidol? Mae'n holl pwysig, a mae'r sefyllfa presennol efo Covid-19 really yn tanlinellu hwnna. Mae lot o pobl ddim yn gallu cael mynediad i'r adeilad. Rydyn ni'n llyfrgell i bawb, nid jyst y pobl sydd yn fyw ger Aberystwyth, yn gallu teithio i Aberystwyth. Dydy Aberystwyth falle ddim y lle haws i cyrraedd i lot o bobl, hyd yn oed yn Gymru. Felly mae'n pwysig iawn bod gen ni presenoldeb mawr ar y we mwyn rhoi mynediad ehangach, mynediad i gynulleidfa ledled y byd mewn ffordd. Y dyddiau yma, mae pawb yn mynd ar-lein i cael mynediad i gwybodaeth, a os nad ydy'r llyfrgell yn addasu a sicrhau bod cynnwys nhw ar gael ar-lein, mae yna peryg bod pobl yn mynd rhywle arall i cael y gwybodaeth, neu, yn wath beth, bod hanes pwysig Cymru jyst yn cael ei anghofio, achos bod ddim mynediad dy pobl i'r gwybodaeth. Wyt ti'n meddwl, ydy hwn yn rhywbeth newydd? Ta di llyfrgelloedd eraill yn gwneud hyn hefyd? Achos dwi'n meddwl rwan yn ôl i'r gynhadledd Cwlwm Celtaidd. So mi gafodd WiciMôn a llyfrgell wahoddiad i fynd yna sawl tro. So blwyddyn dwytha oedd y gynhadledd yn Cernyw, a wedyn yr flwyddyn blaenorol mi oedd y gynhadledd yn Aberystwyth, a wedyn cyn hynny yng Nghaeredin yn yr Alban. Wedyn, jyst y fras i bobl sydd ddim yn ymwybodol o'r gynhadledd, bedio ydy cynhadledd sydd yn dod â ieithoedd lleiafrifol at ei gilydd ac yn trafod pethau, trafod pob peth wici mewn ffordd, ynde. Wedyn, dwi'n cofio pan oeddwn ni yn Caeredin, dwi'n cofio Iwan McAndrew o'r llyfrgell y fanno yn sôn am ei waith o efo Wikipedia hefyd. So, yn amlwg bod yna fwy nag un llyfrgell, yn amlwg bod yr llyfrgelloedd yn yr Alban yn gwneud yr un peth. Wedyn, pa fath o effaith geith hwn yn y pendraw, ti'n meddwl, ar llyfrgelloedd? Bydd yn effaith mawr, dwi'n credu. Beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd, dechreuodd, oedd y Wikipedia preswyl cyntaf yn y byd yn yr amgueddfa yn Llundain, yr amgueddfa Prydeinig. A oedd hwnna'n rôl gwirfoddol, oedd nhw ddim i talu. Ers hynny, mae'r rôl wedi datblygu a mae wedi dod yn mwy proffesiynol, a mae pobl yn cael eu talu i wneud preswyliad o fewn sefydliad. A mae pobl fel Llyfrgell Genedlaethol yr Alban, lot o prifysgolion erbyn hyn yn gwneud hyn. Mae'r Llyfrgell Brydeinig wedi wneud a mae lot o llyfrgelloedd mawr ledled y byd wedi dechrau cyflogi Wikipedia preswyl. Ond mae'r swydd yma wedi cael gymaint o llwyddiant ar ran rhannu cynnwys yn ehangach. O ran rhannu delweddau digidol enghraifft, mae'r llyfrgell wedi rhannu 20,000 o delweddau, a maen nhw wedi cael ei weld 3/4 biliwn o weithiau o fewn erthyglau Wikipedia. Felly mae hwn yn rhywbeth sy'n cael effaith mawr i sefydliadau, yn enwedig falle sefydliadau efo llai o noddau, mae'n llwyfan gwych iddyn nhw rhannu cynnwys yn ehangach. Ond mae'n diddorol, beth sydd wedi digwydd yn diweddar yw mae mwy o sefydliadau yn dechrau newid y ffordd maen nhw'n edrych ar cael Wicipediwr. Yn lle meddwl am cael aelod o staff dros dro, sydd jyst yn ganolbwyntio ar stwff wiki, maen nhw'n dechrau embedio y gwaith wiki mewn i gwaith craidd y sefydliad. Felly mae yna staff llawn amser yna efo elfen o'r swydd sydd yn ymwneud â Wikipedia. Ond Llyfrgell Genedlaethol Cymru yw'r sefydliad cyntaf i cael Wikipediwr llawn amser parhaol.
ond dwi'n gallu gweld bod mwy o sefydliadau yn symud yn yr un gyfeiriad I dweud y gwir. Na, da iawn, mae hynna'n beth positif iawn, tydi? Ie. So dwi'n wedi gofyn cwestiwn eitha controversial i chdi rwan, oce? Rwan mae Wici yn cael bad rap oherwydd bod o'n wefan agorad. A fedrith unrhyw berson cyfrannu neu unrhyw berson golygu. Yeah. So, ydych chi fel llyfrgell I cael trafferthion yn y gorffennol lle mae pobl yn heriol tuag at agwedda golygu Wicipedia? Os gen ti stori ddigri I ddeitha ni ta? Wel... Failing all the way. Dwi'n credu, y prif neges dwi'n bositif, ond wrth gwrs mae yna heriau a y prif peth sy'n tu ôl hwnna yw bod pobl falle ddim yn deall be ni'n neud. Bod nhw ddim yn deall y ffordd mae popeth yn gweithio. Ie. Dwi'n dall beth sgyn ti fyna oherwydd pan dwi'n mynd o gwmpas ysgolion. Dwi'n meddwl bod yna berthynas eitha'n sefydlog rhwng Wicipedia ac ysgolion, neu athrawon, dwi'n yn gwybod, ac illa hefyd y plant, maen nhw'n clywed gymaint o bethau, fedrwch chi'n trystio Wicipedia oherwydd fedrith unrhyw berson gyfrannu, fedrith unrhyw berson golygu, a rhoi bob math o bethau, roach, a y math yna beth. Dwi'n meddwl bod athrawon illa chydig bach yn weary o'r byd Wici, a dwi'n meddwl bod hynna'n cael dylanwad wedyn ar y disgyblion illa beth ti'n feddwl? Ie, dwi'n cytuno. A dwi wedi cael gymaint o sgwrs efo pobl, ble ti'n dechrau sgwrs a mae pobl really, dwi ddim yn siŵr. A wedyn, erbyn diwedd y sgwrs, mae nhw fel, ble dwi'n sein o lan. Ie. Dwi'n cofio mynd I cynhadledd addysg agored yn Llundain oedd dwi'n credu. A dath pregethwr, dim pregethwr, professor yma i'r cynhadledd, oedd e'n rili negyddol am Wikipedia. A dath mewn I sesiwn Wikipedia, oedd e'n gofyn lot o cwestiynau rili anodd, oedd e'n rili negyddol am y peth. Ond erbyn diwedd y sesiwn, oedd e wedi newid meddwl gymaint, wedodd e, reit, dwi'n mynd nôl i'r prifysgol a dwi'n mynd I dechrau wneud sesiynau Wici. A dath e nôl i'r cynhadledd y blwyddyn wedyn, a oedd e wedi sefydlu cwrs Wikipedia, oedd e'n wneud sesiynau gyda loads o myfyrwyr, oedd e'n rhan o'r cwrs oedd e'n cyflwyno yn y prifysgol. Felly mae yna lot o storiau really positif, a mae lot o fe jyst yn dod lawr I cyfathrebu a helpu pobl deall beth yn union yw Wikipedia, beth yw'r gwaith ni'n neud arno fe. Dwi'n cofio pan dechreuais I yn y swydd yn y llyfrgell, ond na rai aelodau staff yn meddwl bod fi'n comedian in residence. Wicimedian. Ond na rai eraill wedyn, ond na rai eraill jyst yn meddwl mae fi oedd yn cyfrannu'r holl cynnwys I Wikipedia, a bod fi'n cael ei cyflogi I checo pob dim a neud siŵr bod popeth yn iawn. Felly, oedd mae angen esbonio I bobl sy'n mae peth yn gweithio. Fes dda, beth sgyn ti, achos fel rhan o'r prosiect, da ni wedi bod wrthi mynd I fewn I ysgolion yn balli. A y peth cyntaf dwi'n neud ydy sesiynau ymwybyddiaeth Wici, de. A gadael i'r plant wybod be yn union ydy Wici yn ei hun, a wedyn ymlaen wedyn I Wikipedia. Wedyn dwi'n teimlo wedyn pan dwi'n gadael yr sesiynau, a mae'r athrawon yna hefyd, a maen nhw'n gweld beth sydd ar y bwrdd gwyn, maen nhw'n gweld beth dwi wedi paratoi. A y gobaith ydy wedyn ydy bod nhw'n mynd, oce. Ia, dwi'n dall chdi bach mwy am Wici a dwi'n dall chdi bach mwy rwan am Wikipedia, de. Sy'n beth da. Hyd yn oed os mae pobl yn deall reit, mae unrhyw yn gallu golygu Wikipedia, mae lot o pobl ddim yn deall popeth arall sydd yn digwydd tu ôl erthygl, bod tudalen sgwrs ble mae pobl yn gallu trafod effeithiau, pethau falle sydd bach yn dadleuol, bod golygyddion wedyn yn checo'r cynnwys, a bod grwpiau efo arbenigwyr pwnc yn gwirfoddoli I gwirio cynnwys ag ati. Felly mae lot yn digwydd tu ôl erthygl Wikipedia. A pan ti'n esbonio, ti'n dibynnu ar y cyfeiriadau o fewn erthygl, a mae hwnna sy'n rili allweddol. Pan ti'n mynd trwy'r pethau yna I gyd, mae pobl fel arfer yn dod rownd i'r syniad. Na, da iawn. O beth sy'n gret I ni fel Menter Iaith Môn a Project WiciMôn ydy bod ni wedi bod yn hynod o ffodus I cael cydweithio efo'r llyfrgell mewn ffordd ar sawl prosiect. So, fe di sôn chdi bach
am beth ar y gweill i'r ddau sefydliad neu i'r ddau brosiect? Ie, fel ti'n dweud, ni wedi bod yn cydweithio tipyn dros y blynyddoedd diwetha. Gaethon ni tipyn o llwyddiant efo prosiectau Wici Llên a Wici Pobl. Ac i ni, beth sy'n gwych am y partneriaeth yma yw'r ffaith bod gan Wici Môn perthynas mor agos efo'r ysgolion. Ti'n dweud ambell waith mae'r athrawon dal ddim yn hollol tu ôl y syniad, ond mae gen ti'r hyder na efo'r ysgolion ble ti'n gallu mynd mewn a dechrau gwneud y sesiynau yma. Mae hwnna jyst yn gwych ar ran dechrau dangos sut allai Wicipedia chwarae rhan pwysig mewn dysgu yn y dosbarth. Yn union. Dwi ar cyfrif Wici Môn wan ar Twitter. Na fe. So un o'r prosiectau nathon ni blwyddyn dwytha oedd prosiect Wici Llên, lle oedden ni'n canolbwyntio ar llenyddiaeth Gymraeg. Ac o'n i'n mynd o gwmpas ysgolion a enwedig ella targedu yr criw hynna, chweched dosbarth lla. A jyst mae hwn yn un enghraifft, mi nathon ni greu erthigol ar llyfr Glas Nebo gyn Manon Steffan Ross. So doedd yr erthigol yma ddim mewn bodolaeth. A wedyn nath criw chwechad ysgol Sir Thomas Jones yn Amlwch greu'r erthigol. A chwarae teg, mi gafon ni sylw ar Twitter wedyn, a hyd yn oed gyn Manon Steffan Ross ei hun. So mae pethau yma yn helpu, os ti'n dall beth sgyn i. Ie, yn union. A beth sy'n gwych i weld, ni'n gallu mesur wedyn ar ôl i'r plant creu'r erthyglau yma. Ni'n gallu gweld, wel, mae yna 10,000 o bobl wedi gweld yr erthyglau yma, wedi darllen yr erthyglau yma, ers iddyn nhw gael ei greu. Yeah. A mae hwnna jyst yn dangos werth cael y cynnwys yma yn y lle cyntaf. A mae'n mwy na jyst creu cynnwys. Mae'r gwaith efo'r plant yn ffordd o dysgu'r plant lot o sgiliau. Dwi'n siŵr bod ti'n gwybod na y sgiliau digidol, a ffaith bod nhw'n gallu trafod a gweithio efo'n gilydd ar y prosiectau yma trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna loads o sgiliau rili allweddol sy'n dod allan o'r gweithgareddau Wici yma efo'r ysgolion. Yeah. Dwi'n meddwl, be dyn nhw ddim yn ymwybodol ohono fo weithiau ydy bod Wici'n gallu... Mae Wici'n gallu cael ei blethu fewn i'r fframwaith cymwysedd digidol, de. A dwi'n meddwl bod hyn yn ofnadwy o bwysig, achos mae o'n ticio'r bocs mewn sawl categori mewn ffordd. Dwi'n cofio pan o'n i yn un o'r ysgolion y Môn, a nathon ni eisiau rhoi un o erthygla nath y plant greu ar y bwrdd gwyn. A nathon ni jyst trwy'r gramadeg a'r sillafu, ac yn y plant yn rhoi llaw i fyny, meddwl, oce, mae hwnna wrong, mae'r frawddeg yna wrong. Oedden yr athrawos chwarae teg i ddim mynd, oce, so beth sy'n anghywir am y frawddeg yna. Oedden nhw'n dall, oedden nhw'n arbrofi, a ni'n meddwl bod hynna'n gret. Yeah. A wrth gwrs wedyn, ti'n gallu cywiro hwnna yn syth, yn fyw ar yr erthygl a cywiro'r problem. Felly, mae'n gwych. A dwi'n falch bod mae'r diddordeb o fewn ysgolion a'r sector addysg yn cyffredinol yn defnyddio Wicipedia fel hyn, yn cryfhau ac yn tyfu trwy'r amser. Na, gret. Felly mae'n gwych. Ac wrth gwrs, y prosiect ni'n gweithio arno nawr yw Wici Addysg, sydd yn ffocysu yn union ar addysg. Felly, bwriad y prosiect yma yw edrych wnaethon ni eistedd lawr efo athrawon hanes ysgol uwchradd a gofyn iddyn nhw beth yw'r erthyglau rili allweddol ti angen ar gyfer dysgu hanes yn ysgolion. Felly, dyma'r rester o'r erthyglau ni wedi rhoi at ei gilydd. Felly, mae yna dros 100 o erthyglau fan hyn. Mae rai nhw'n bodoli yn barod ar y Wicipedia Cymraeg. Mae rai nhw heb cael ei greu o gwbl. Felly, be dyn ni'n neud fel rhan o'r prosiect yw edrych ar pa adnoddau dysgu sydd ar gael yn barod, efo cybacs, a'r hwb, gan y Llyfrgell Genedlaethol, a wedyn defnyddio rheina i gwella neu creu erthyglau yma i safon uchel. Mae gyda ni swyddog Wici Addysg yn y Llyfrgell, a mae hi'n cyn athrawes hanes, a mae hi'n gweithio trwy golygu roi y manylion yma i gyd at ei gilydd a gwirio'r ffeithiau, a wedyn bydd yr erthyglau yma yn mynd yn fyw ar Wicipedia a hwb. Efo'r bwriad bydd athrawon efo gwell hyder mewn defnyddio'r erthyglau yma ar Wicipedia
o ran dysgu. A i'r plant, mae'r plant yn defnyddio Wikipedia beth bynnag ar gyfer gwaith gatre yn arbennig i ymchwilio ffeithiau. A twyd, os nad yw'r gwybodaeth maen nhw angen ar y Wikipedia Cymraeg, maen nhw'n mynd i troi i'r Saesneg. Dyna beth sy'n mynd i digwydd. A mae hwnna'n anffodus. Ni mwyn pobl defnyddio'r Cymraeg a bod nhw'n gallu cael dod o hyd i gwybodaeth yn Gymraeg. Felly, ni'n gobeithio bydd hwn yn rhywbeth o pilot project yn ddangos y ffordd gallwn ni wneud yr un peth efo pynciau ysgol eraill hefyd. Mae hwnna'n un o'r cwestiynau dwi'n ofyn mewn sesiynau. Dwi'n gofyn i'r plant. Reit, so pwy sy'n defnyddio Wikipedia mae'n neud i gwaith cartra? A dyma pob yn sbio ar yr athro a wedyn mynd. Fel allu. Mae'r holiaduron na, dwi'n gofyn i ti rhoi holiaduron mas i'r plant i gyd pob tro ti'n neud sesiwn. Mae hwnna'n gofyn yr un cwestiwn. A fel arfer, mae'n dros 90% yn dweud, dwi'n defnyddio wiki yn reolaidd o gyfer gwaith cartre. Ond dim ond ti hanner sy'n dweud bod nhw'n defnyddio'r Wikipedia Cymraeg. A pan ti'n gofyn, wel, os ti ddim yn defnyddio'r Wikipedia Cymraeg, pam? A ti'n gallu torri hwnna mewn hanner wedyn, mae ti hanner o'n nhw yn dweud, wel, oedd y gwybodaeth ddim ar gael ar y Wikipedia Cymraeg. A ni'n gwybod y sefyllfa yna, dyna pam ni'n neud y prosiect, ni'n tua gwella sefyllfa yna trwy amser. Ond yn diddorol, mae rhyw hanner arall wedyn yn dweud, wel, dwi'n gwneud rhan fwyaf o fy gwaith ysgol trwy gyfrwng yn y Saesneg, felly dwi'n neud y gwaith ymchwil yn Saesneg hefyd. Hyd yn oed plant sydd yn iaith cyntaf Gymraeg, oherwydd bod nhw'n astudio yn Saesneg, maen nhw'n debygol o mynd i'r Wikipedia Saesneg. Felly, mae hwnna falle yn cwestiwn ehangach i'r sector addysg i meddwl am sut maen nhw'n dysgu a falle y cyfleoedd sydd ar gael i dysgu mwy trwy gyfrwng y Gymraeg yn y lle cyntaf. Ond, felly elfen arall o'r prosiect Wici Addysg wrth gwrs, o'n i'n gobeithio neu cyfres o digwyddiadau o fewn ysgolion. A bod ti'n mynd i arwain ar hwnna. Ond mae rhywbeth wedi newid yn y sefyllfa dros y misoedd diwethaf yma. Felly, yn bwriad nawr, oherwydd bod ni ddim yn gallu mynd mewn i'r ysgolion a cynnal sesiynau efo plant, yw gwneud mwy o pethau ar-lein. So, bwriad yw creu fideos i cyd-fynd efo erthyglau, a gwneud sesiynau o bell efo plant, gofyn i plant cyfrannu gwybodaeth neu creu fideos bach adre sydd yn ddangos sut i golygu Wikipedia er enghraifft. Felly mae lot o pethau bach ni'n trio wneud yn lle sesiynau yna o fewn ysgolion, ond gobeithio yn y dyfodol agos byddwn ni mewn sefyllfa ble allwn ni mynd nôl mewn i ysgolion ac i weithio efo'r plant. Sut mae'r llyfrgell yn ymdopi yn ystod yr lockdown? Mae wedi bod yn anodd oherwydd o ran sicrwydd, rili. Dyn ni ddim yn gwybod faint mor hir mae'n mynd i para. Ond mae yna rai pethau ni wedi gallu wneud. Ni wedi bod yn gwneud lot mwy trwy'r gyfryngau cymdeithasol. Mae'r stats ar erthyglau Wikipedia sy'n cynnwys delweddau o'r llyfrgell wedi mynd trwy'r to. Felly mae hwnna'n ddangos bod mwy o pobl yn defnyddio'r adnoddau ar-lein. Mae holl gwefannau ni, mae rai o'r gwefannau ni wedi dwblu o ran nifer o ymwelwyr yn y cyfnod yma. Felly mae pobl rhai defnyddio'r adnoddau y llyfrgell, ond maen nhw'n gorfod mynd ato fe mewn ffordd gwahanol. Felly mae'n gwych gweld bod pobl dal yn dod i ni, a mae hwnna lot hwnna lawr i stwff ychwanegol ar cyfryngau cymdeithasol. Ni wedi dechrau gweithredu ar webinars, wnaethon ni sesiwn efo'n gilydd ar golygu Wikipedia, mae hwnna'n fath o beth ni'n neud. Lot mwy o defnydd o fideo. Dwi'n credu mae fideo yn un o'r meysydd sydd yn tyfu lot. Bendant. Byr am pethau. A mae hwnna'n wir am Wici. Dyna'r un o'r rhesymau o'n i mor keen i cael fideos bach i cyd-fynd efo'r erthyglau Wici, achos yn ywedig pobl ifanc, os maen nhw'n gweld fideo 30 eiliad, maen nhw'n mwy debygol o gwylio hwnna yn lle darllen erthygl ar Wikipedia. Dyna'r un o meysydd ni wedi gweld yn tyfu. Da iawn. So mae hwn yn mynd i fod yn draddodiad gobeithio rwan efo'r sgyrsia yma, efo'r podcasts yma rwan. Bod ni'n gorffan bob un pennod neu bob un podcast efo fi'n gofyn be ydi dy hoff erthygl
wici yn y Gymraeg. Felly, pa erthigl ti di dewis, Jys? Wel, dwi wedi dewis erthygl bach rhywun, erthygl ar hapusrwydd. So, un eitha positif a hapus. Ond, un o'r prif, wel, mae sawl reswm i dewis yr erthygl yma. I ddechrau, mae'r llun cyntaf, os ti'n mynd i'r top fyna, mae'r llun o'r bachgen yna. Mae hwnna'n llun sy'n dod o casgliad y llyfrgell. Mae fe'n ffotograff o 1853, sef un o'r ffotograffau gynhara sydd gyda ni yn y byd. Mae wedi cael ei tynnu tua ger Abertawe. A mae arbenigwyr yn y llyfrgell yn meddwl, mae hwn yw'r llun cyntaf efo person yn gwenu yn y byd. Right, yn y byd? Yn y byd. Yn y byd, oce. Mae fe'n kind of hanner gwen, dwi'n mynd gwenu o glist i glist. Smyrc, di o de? Ie. Maen nhw'n meddwl falle hwn yw'r gwen cyntaf ar ffilm yn y byd. Felly mae hwnna'n eitha special i ni fel llyfrgell i cael y llun yna. Ond reswm arall i dewis yr erthygl yma yw, dwi'n cofio, 2 mlynedd yn ôl dwi'n credu, nes i sylwi bod dim erthygl gyda ni yn y Gymraeg am hapusrwydd ar Wikipedia. O'n i'n meddwl, come on, mae gan pob wiki erthygl am hapusrwydd, mae rhaid i ni cael un. So nes i just gofyn ar Twitter, ydy rhywun gallu creu'r erthygl yma? Rhaid i fi gofyn cwpl o weithiau, ond yn y diwedd, nath aelod o'r cyhoedd creu'r erthygl. Da iawn. A really, dyna'r neges hoffwn i roi pawb, bod unrhyw un yn gallu cyfrannu at Wikipedia. Os ti'n gweld bod gap yn y cynnwys, neu bod rhywbeth yn anghywir, neu anghyflawn, just ewch ati, llenwi'r bwlch. Ti'n meddwl bod pethau fel yna'n help, Jason, efo social media cyfryngau cymdeithasol, Twitter, Facebook, Instagram, bod chdi yn rhoi rhywbeth ar y platform yna, bod chdi'n deud, reit, oce, lwch, rwndwch, dwi eisiau creu yr erthigl yma, bla, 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 bla. Ti'n meddwl bod ni yn cael ymateb eitha positif, ta, di bobl dda, Dwi'n credu bod ni, a mae'n mynd nôl i'r pwynt na am cyfathrebu eto, y mwy ti'n rhannu gwybodaeth a storiau positif a pethau ar y cyfryngau yma, mae mwy mae pobl yn deall a mae mwy o chance bod pobl yn mynd ati cael go a gwneud rhywbeth. Felly, dwi'n credu bod e'n pwysig iawn. Da iawn, gret. Bryl, felly dwi eisiau just deud diolch yn fawr iawn i chdi am gymryd rhan heddiw yma yn y podcast cynta. Wedyn, a da ni'n fel Menter Iaith Môn, da ni'n edrych ymlaen iawn i gydweithio efo'r Llyfrgell Genedlaethol yn y dyfodol. Mae gennym ni, fel ydys ti rwan, Wici Addysg a hefyd Wicipics. Fedri di sôn chdi bach am Wicipics yn sydyn? So mae hwn yn prosiect ni'n gobeithio redeg nawr yn y Hydref. A bydd fformat y prosiect yma bach yn gwahanol, felly y bwriad efo hwn yw ganolbwyntio ar hanes lleol a cyfnodi efo ffotograffau hanes lleol, hanes capeli a hen buildings a pethau yn yr ardal sydd o beryg falle o mynd ar goll. A nid jyst cyfnodi efo delweddau, gofyn i pobl tynnu lluniau a casglu hwnna, ond hefyd falle defnyddio rheina wedyn i creu neu gwella erthyglau Wikipedia am hanes y llefydd yma, am hanes lleol. Felly dwi'n really edrych ymlaen i'r prosiect. Mae lot o potential efo hwnna i casglu gwybodaeth really defnyddiol a jyst cael mwy o bobl i cyfrannu mewn ffordd bach yn gwahanol i... Na, gres. Da ni'n edrych ymlaen i gydweithio efo chi. Felly, diolch yn fawr iawn i chdi. A da ni di gorffan yr podcast neu'r sgwrs cynta. Gret. Diolch, Jason. Diolch yn fawr iawn. Diolch.